Hola amigos, en este video tutorial me olvidé presentarme, soy Master Videos Loquendo. Bueno, buenos días, buenas tardes, buenas noches o a la hora que estéis viendo este video. Yo les quería enseñar a unos buenísimos y muchos efectos para sus vídeos de Camtasia Studio o de Fraps, de Camtasia Studio 6, para editarlos, ¿no? Sonidos de puños, de motosierra, bueno, de todo lo que quieran. Primero, irse a Google y poner Find Sound, así se escribe, mira. Y le dan Enter. Abrimos la primera que dice Find Sounds, Search the web for sounds. A ver, la abrimos. Nos aparece como un buscador. Aquí hay muchos idiomas. Ustedes le dan donde dice español. Perfecto. Aquí hay muchos efectos. Por ejemplo, sonidos de animales, de casas, deportes y juegos, dispositivos sonoros, gente, herramientas, insectos, instrumentos musicales, miscelánea, naturaleza, oficina, pájaros, programas de televisión y películas, tumulto, vacaciones, vehículos. Ustedes eligen el que ustedes quieran. En mi caso voy a elegir, por ejemplo, el sonido de un perro. Buscamos donde dice animales, buscamos donde dice perro. Nos va a aparecer esto. Aquí, para escucharlo, nos va a aparecer esto. Le dan play. Bueno, ustedes, si ese es el sonido que me gustó a mí, ustedes pueden elegir muchas opciones, tienen muchas opciones, pero a mí me gustó el primero. Le dan segundo clic al link, guardar el enlace como, lo guardan donde ustedes quieran. En mi caso lo tengo en la carpeta y le ponen el nombre que quieran. Por ejemplo, ¿no? Le dan guardar. Esperen que se descargue. Ya se descargó. Y solamente es abrirla. En el caso yo lo tengo en el escritorio. Tengo 3 sonidos nada más. Me voy a descargar muchos más. Bueno, hasta aquí ha llegado mi video. Gracias por verlo. Visiten mi canal de YouTube. He subido varios nuevos vídeos. Gracias a Virochi. Gracias compadre de Chile. Bueno, eso ha sido todo.